sommaire de cette édition, plus que quelques heures avant d'accueillir 2019, pour ne pas déroger à la tradition, les Mauriciens seront nombreux à échanger de bons moments en famille ou entre amis. Entre barbecue, pétarades et feux d'artifice, le réveillon de la Saint-Sylvestre s'annonce festif et électrique. Reportage dans ce journal. À la une également, la sécurité renforcée en cette période de fête. 3500 policiers déployés à travers l'île, plusieurs unités mobilisées. Et puis aux Philippines, au moins 68 morts après le passage de la tempête Usman. Bonsoir, nous sommes à quelques heures du Nouvel An et en ce dernier jour de 2018, c'était l'effervescence dans les centres-villes, une journée particulière pour clients et commerçants entre commandes à récupérer et achats de dernière minute. Tout le monde se prépare pour accueillir la nouvelle année. Écoutez ces quelques témoignages recueillis dans les rues de la capitale. Anfin, mo la pou lemoman pankor fini fer bann asa. Bon, mintnan mo rant Port Louis. Aster mo deside ki mo pou aste. E ki ou prevwar pou aste zisteman dan Port Louis? Anfin, bann rob. Sa mo reste pou fer bann petar, sinon, provizion. Me pou aste, pou al fer provizion. La, ou pe dir mwa ou res bann rob pou aste? Wi. Kan pou mete sa? Demin. Ki kalite rob ou pe rode? Touzour bann rob fet, mo kontan bann rob fet, kwa. Mo fini fer louvraz so lane, mo res zis selman mo pran refrizerater pou netwaye, se tou. Atann minwi vini, sonn petar, tir tou mo finn ena. E mwa, mo finn aste preske tou. Mo zis pou ale fer enn ti vizit. Okontrer, zordi dernie zour, nou ena met lake pou al fer deklarasion lasirans. Anfin, nou fini pey tou. Nouvel an koumanse, nou pena okenn det. Me plan, lakaz, pisinn, pe fer tro so. Non, mo pa fer okenn asa parski mo fini fer bann asa depi 2 mwa alavans. 2 mwa an avans? 2 mwa alavans. Zisteman, ki fer, hein, ou fer asa an avans? Be, parski si nou atann dernie ler, be, ena tro boukou dimoun, tro boukou rush, koumadir, dan bann magazin. Wi, tro boukou dimoun. Apre, avek sa saler la, pa kapav, insiportab. Me la, ki fler ou pran la? Be la, mo pran krizantem. Wi, wi, wi. Sa enn dernie asa, ha. Se enn bouke krizantem avek, anfin, mo pa kone, mo pran. Non, non, pou lamezon sa. Dakor. Sinon, lamezon bien dekore pou seswar? Anfet, fini dekore pou Lanwel, be, pena gran soz a fer pou le Nouvel An. Et justement, le repas de la Saint-Sylvestre sera sans doute gourmand et en famille pour la plupart des Mauriciens. En ce 31 décembre 2018, c'est le plat au pain qui est privilégié. Ces quelques témoignages recueillis dans les rues de la capitale. Prepar enn griyad avek parmi mo bann ti zanfan. Dakor. Avek mo garson, mo sis ti zanfan. Hélène fini fer tou asa pou griyad tanto? Wi. E konbien dimoun pou ena pou tanto la? Kot mwa, mo pou ena antou wit. Wit. E lamezon e gran, ouswa ou... Non, non, lakaz flat sa. Dan flat, wi. Kouma zot pe fer lerla? Fer li andan mem. A linteryer griyad? Non, andan, parski pa enn soz sa, elektrik sa. Ah, dakor. Mo fer li dan mo lakwizinn mem. Anfin, pou amize ant zanfan mem, fer enn ti danse dan lamezon. Tanto zordi pla o pin, fer griyad avek mo bann kouzin, mo papa. La mo konze, le 4 mo rantre. Bien vakans. La ki pou fer sa zour la la? La mo amenn mo tifi promne, li apel li Charla Chalina. Ti plan lamezon avek lafami, nou fer enn bon ti reveyon, apre nou sonn inpe petar, nou amiz enn tipe. Ou ki ou kre? Ki pe kwi tanto? Be tanto, mo tifi finn sorti Ostrali, inn vini. Nou pou sey fer enn spesial, nou pa ankor bien deside. Me mo panse pou ena enn pwason inpe. Enn pwason? Enn pwason, ou tifi kontan manz pwason? Wi, kontan manz pwason. Apre konbien letan ou pe koup li? Apre 2 an edmi. Donk, fet tanto, fet tanto, wi. An plas, Betty, nou fer an plas, pa al okenn par. Leve gramatin, begne, met linz, asize, manze, bwar, al sorti enn tigit al promne la. Et pour ne pas déroger à la tradition, pétards et feux d'artifice sont incontournables pour ce réveillon de la Saint-Sylvestre. D'ailleurs, vous êtes nombreux à consacrer un budget à l'achat des pétards et pour passer de joyeuses fêtes, la vigilance demeure le maître mot. Explication de l'assistant chief fire officer Dorsamia Yakouti. Enn de bann premie prekosion ki dimoun bizin pran, li bizin lir bien bann instriksion ki ena lor bann bwat petar. Linstriksion la bizin swa an angle, swa an franse. Si lor enn lot lang ki ou pa konpran, pa lir li, parski ou pa pou konn so bann instriksion e ou pa pou konn so bann detonasion ki pou ena. Avan ki pou ena petar a minwi, zot kone li prodwir boukou de lafime, ena bann dimoun ki ena bann personn, vie personn, bann dimoun malad, bann dimoun otreman kapab, bann zanfan. Alor, bizin ferm tou lafenet, tou bann laport, avan ki pe sonn petar, sirtou a minwi kan pou ena sa gro nonb de personn ki pou sonn petar la. Servi touzour enn sandal ki ase long pou alim petar, pa servi zalimet, pa servi brike, pa servi labouzi, ou mem pa servi sigaret. Bann zanfan ou mem bann gran personn, fode pa atrap petar dan lame pou sone, li tre danzere. Get direksion labriz avan ki nou alim fe dartifis. Plas li dan enn landrwa sir, lwin avek bann abitasion, enn distans rezonab, e sirtou, get enn ti kout ki ou'nn plas li dan enn direksion ki kan ou'nn alim li, kan li monte, li pa pou rant dan ou lakaz oubien dan lakaz ou vwazin. La sécurité renforcée en cette période festive, 3500 policiers déployés à travers l'île jusqu'au 5 janvier. Dès ce soir, les membres de la SSU et ceux de la SMF seront également déployés sur le terrain. Il y aura aussi des barrages policiers durant la nuit. Je vous retrouve après cette page de pub. Pour libérer les saveurs de votre cuisine, pas d'erreur, c'est Lesieur. Deux blessés, bilan d'une collision entre deux voitures ce matin. Un des deux véhicules s'est renversé sur la route. L'accident s'est produit à la rue Monseigneur Line, à côté du monument Marie-Reine de la Paix, à Port-Louis. Les blessés se trouvaient dans la voiture qui s'est renversée. Ils ont été transportés à l'hôpital. Cet accident a provoqué un ralentissement au niveau de la circulation ce matin. 68 personnes ont péri dans la tempête qui a balayé le centre des Philippines la semaine dernière, selon un nouveau bilan annoncé ce lundi par les autorités et qui pourrait encore s'aggraver. Et puis en Russie, au moins trois morts dans une explosion liée au gaz dans un immeuble résidentiel en Oural. Les autorités sont également sans nouvelles de 79 autres personnes, a ajouté Oleg Kilmov, vice-gouverneur de la région. Voilà, c'était votre dernière édition pour 2018. En cette nouvelle année, recevez de la part de toute notre équipe de Télé Plus nos vœux les plus toniques.